Муостаах тимир көлөлөр күөн көрсүүлэрэ Горнайга улуус таһымыгар трактористар күрэхтэһиилэрин тэрийдилэр. Бу күннэргэ Горнай улууһун Октябрьскай нэһилиэгэр улуус таһымыгар аан бастакытын трактордар күрэхтэрэ ыытылынна. Күн устата Күрүөлээх бөһүөлэгин хоту алааһыгар ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ аҕыс трактор араас эриллиилээх, мускуллуулаах түһүмэхтэри ааста. Муостаах тимир көөллөр күөн көрсүүлэрин Роман Дмитриев көрдө. Октябрьскай нэһилиэгэр улууспут саҥа тэрээһинэ сүрэхтэннэ. Ол курдук Хото алаас эбэҕэ Степан Ковров аатынан агро хайысхалаах оскуола, ону тэҥэ Октябрьскай нэһилиэгин улуус дьаһалтатын көҕүлээһиннэринэн Саха автономията төрүттэммитэ 100 Атамай совхоз тэриллибитэ биэс сылларыгар анаан трактористар күрэхтэһиилэрэ буолла. Бу курдук күрэҕи Октябрьскай дьаһалтата ааспыт сылга нэһилиэк иһигэр ыытан холоммута. Оннуттан дьон сэҥээриитин ылан бу быйыл улууснай таһымҥа таһаараммыт быйыл нэһилиэктэртэн эбии кыттааччылар кэлэн ыытылла турар. Нэһилиэккэ биһи оскуолабытыгар тыраахтыр идэтин биэрэллэр. Бу саамай кинилэр үөрэтэллэригэр, оҕону такайалларыгар сүрүн кылааты биэриэ диэн эрэллээхпит. Күрэхтэһии саҕаланыан иннинэ бөлөрүүстэргэ Гостехнадзор улуустааҕы старшай инспектора техникалар туруктарыгар, докумуоннарыгар кытаанах бэрэбиэркэни ыытта. Ол эрэ кэннэ трактордар түһүлгэ ортотугар тахсан балаһыанньаны кытары билистилэр. Трактористар бука бары правалаахтар, мед комиссияны барбыттар, техосмотрдары барбыт техникалар. Техосмотр онтон сыл аайы биһиги бу улууска ыытабыт. Бастакы түһүмэххэ тракторы суол быраабылатын билии викторината буолла. Манна бастакы миэстэни Михаил Максимов ылла. Салгыы МТЗ тракторы ыытыы сатабылыгар тургутуга аастылар. Манна уолаттар 700 метр уһуҥҥа бэлэмнэммит эриирдээх сорудахтары толорон кэллилэр. Бу түһүмэххэ бастыҥ бириэмэлээх Михаил Максимов инники күөҥҥэ таҕыста. Туохха ити гаражка гаражка киирэр таххар тэһин ыарахаттардаах Тон былырыын кыттыбытын буоламмыт таһын барытын билэбин. Үһүс түһүмэххэ от соһор ыстагабоһу уонна бырыстыабы холбонон, ыйыллыбыт сиринэн эргийэн кэллилэр. От тэрилин төттөрү миэстэтигэр киллэрэллэригэр манна страп ылбат туһуттан судьуйалар туруорбут остуолбаларын суулларыа суохтаахтар. Икки көрүҥ түмүгүнэн бастакы миэстэни Михаил Максимов, иккиһи Василий Жирков, үсүһү Сидор Сидоров ыллылар. Маннык тэрээһин, тэрээһин буолара анаабар сүрдээх үчүгэй. Онно этиэм этэ кэнэҕэски ыччаттарбыт Хаһан даҕаны эһи бу кырдьаҕас дьонноргутун, аҕаларгытын, эһээлэргитин олох умнумаҥ. Дьиҥ чахчы бу кинилэр үлэлээн-хамсаан кэлбиттэрэ. Быһаарыылаах түһүмэххэ уолаттар погрузчигынан үлэҕэ таҕыстылар. Сорудахтара 6 миэтэрэ уһуннаах икки маһы көтөҕөн ылан, бэлэмнэммит сиргэ илдьэн уурдулар. Уонна биир миэтэрэ уһуннаах биэһаннаах турбаны сэттэ уоннаах турба иһигэр булларан уктулар. Баһы кытары бары түргэнник быһаарсыбыт эбит буоллахтарына, турба угутугар сорохтор өр бодьуустаһан бириэмэлэрин сүтэрдилэр. Бу көрүҥҥэ ордук сатабыллааҕынан Афанасий Владимиров көрдөрдө. Иккис миэстэҕэ Александр Федоров, үһүскэ Сидор Сидоров буоллулар. Уопсай түмүккэ кыайыылааҕынан Михаил Максимов эрэллээхтик таҕыста. Иккис миэстэ Владимир Афанасьев, үһүскэ Василий Жирков буоллулар. Хаһан даҕаны күрэхтэһиилэргэ кыттыбатах эҥин буоламмыт, сигналбытын умнан хайаан иҥин олох минус бөҕө. А так маннык маннык оҥороллоро уосаннан олох трактористарга опыт атастаһарга оһуобай эбит. Үс бастыҥ иһигэр киирбит уолаттар 200 литрэ уматыгынан улахан суумалаах сертификаттарынан наҕараадаланнылар. Ол таһынан араас номинацияларынан күрэхтэһии кыттыылаахтара бары сыаналаах бириистэргэ түбэстилэр. Ити уолаттар отон бээлэрин дьэлэрин этэллэринэн буоллаҕына, дьэ эһиил кыттыахха эбит, үчүгэй эбит диэн туохтаахлар бала кэлэн баран олох барыта хаҥа буолан кэллэргэ. И уолаттарбын былырыын кыттыбыт буоланнар ити билэллэр туохтарын, түһүмэхтэрин эйин барытын билэллэр. Уонна барыттан бу оскуолаҕа үөрэнэн бүтэн бэйэм уолум үөрэппит уолаттарым. Онон сүрдээх Основной мунна бар этэр дьоннор. Трактор күрэҕин сүрүн сыала тыа сирин үлэһит дьонун киэҥ эйгэҕэ таһаарыы киинэ сатабылларын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии буолар. Онон күрэхтэһии эһиилги сылга эмиэ хайаан да ыытыллара былааннанар. Роман Дмитриев, Вячеслав Алексеев, Горнай улууһа, Октябрьскай нэһилиэгэ.